I ndáiríre tá an t-ádh dearg ormsa ar an méid deiseanna atá faighte agamsa ó fhág mé an ollscoil. Tá mé i ndiaidh a bheith ag obair ar an oiread cláracha Gaeilge, cláracha siamsaíochta agus cláracha faisnéise do leithéidí TG4 agus bbc Tuaisceart Éireann. Tá mé ag obair go lánaimseartha mar fhísiriseoir le an suíomh Gaeilge Meon Eile agus ar ndóighe tá mé go fóill ag aisteoireacht fosta agus seo an tríú séasúr domh a bheith i Ros na Rún, an sobaldráma Gaeilge, mar Adam Ó Murchú, an Conallach Críosta Dalbha. Bhuel, sí an Ghaeilge mo theanga dhúchais, ach níor shíl mé riamh go mbeadh an oiread buntáistí bainte leis an Ghaeilge i dtaobh mo shaol oibre de. Ó fhág mise an ollscoil tá an oiread deiseanna faighte agam agus tá sé deas go bhfuil mé ábalta a bheith ag saothrú agus ag obair go lánaimseartha trí mheán na Gaeilge agus tá an oiread de borradh ann anois agus tá an oiread cláracha teilifíse á léiriú, tá an oiread comhlachtaí neamhspleácha léiriúcháin anois a sholáthar cláracha Gaeilge do leithéidí RTÉ, TG4, bbc Tuaisceart Éireann. Tá na hardáin ar líne ag fás an t-am ar fad, tá Meon Eile ann, tá Tuairisc.ie, tá Nós.ie. Mar sin, tá an oiread deiseanna ann agus dá mbeadh mise ábalta bheith ag obair ar cúpla togra eile, bheadh mé ábalta mar tá an oiread ag tarlú agus tá an oiread de borradh ann faoi láthair. Is dóiche, caithfidh go leor scileanna a bheith agat agus tú i d'fhísiriseoir. Ar an chéad dul síos, caithfidh na scileanna teicniúla a bheith agat. Caithfidh tú bheith ábalta fís a chur in eagar agus fís a thaifead. Agus ansin tá na scileanna iriseoireachta ann. Agus caithfidh tú bheith fírinne agus ionraic leis an lucht féachana nó do lucht léitheoireachta atá agat. Caithfidh tú bheith ábalta scéal a aimsiú agus scéal a insint ar bhealach atá nádúrtha agus tá tú ag inse an dá thaobh den scéal agus tá tú cineál ag fágáil sin ag an lucht féachana nó an lucht léitheoireachta tuairimíochtaí s'acusan a dhéanamh fá cibé ábhar. Ar ndóigh, tá muidinne ag obair mar fhoireann agus tá scileanna obair foirne iontach tábhachtach agus scileanna cumarsáide thar a bheith tábhachtach fosta. Bhuel, tá mise ag aisteoireacht ó bhí mé i mo ghasúr óg agus i ndáiríre bhí sé i gcónaí mar sprioc agam a bheith ag aisteoireacht i Ros na Rún agus sin an dóigh atá mé, tá mé cineál tiomanta sa dóigh sin agus leagaim thíos sprioc domh féin agus beidh coicís nó beidh aon 2 bhliain tá mise ag iarraidh sprioc sin a bhaint amach. Tháinig an ceardlann seo aníos i nGaoth Dobhair i dTír Chonaill a bhí Ros na Rún a dhéanamh agus cé go rinne mé éisteacht leo roimhe sin agus níor éirigh liom, chuaigh mé chuig an cheardlann cibé agus d'éirigh go maith linn agus bhí 3 lá ar dóigh againn agus ina dhiaidh sin fuair mé cuireadh theacht agus éisteacht a dhéanamh leo agus rinne mé sin agus i ndiaidh coicíse chuir siad scairt orm agus dúirt siad liom go raibh páirt Adam faighte agam agus go mbeadh mé ar an chéad séasúr eile. Agus sin an rud le aisteoireacht agus sin an rud le sobaldráma ach go háirithe, tá tú ag brath ar charachtar atá pearsanta duitse agus cibé duine a tháinig aníos leis an charachtar sin, beidh mé buíoch go deo daofa. Bhuel, is dóiche an chomhairle is mó a thugaimse ar daoine atá ag iarraidh bheith ina iriseoirí nó físiriseoirí ná tá go leor cúrsaí iontacha amuigh ansin sna hollscoileanna agus coláistí áirithe ach taithí, tá taithí chomh tábhachtach céanna. Tuigim go bhfuil an taobh acadúil iontach tábhachtach ach tá taithí iontach tábhachtach agus molaim do dhuine ar bith Gabh i dteagmháil le Seomra Nuachta RTÉ nó Seomra Nuachta TG4. Gabh i dteagmháil linne ag Meon Eile nó Tuairisc.ie. Abair linn go bhfuil tú ar fáil, go bhfuil tú ag iarraidh foghlaim agus má tá tú dáiríre faoi rud agus má tá tú sásta foghlaim, tchíonn daoine sin agus bíonn siad sásta deis a thabhairt duit. Tá saol na haisteoireachta iontach doiligh. Caithfidh tú bheith tiomanta agus ar an bhealach caithfidh grá a bheith agat don aisteoireacht agus caithfidh sé bheith ionat, caithfidh sé bheith i d'anam. Beidh tusa ag gabháil chuig an oiread sin éisteachtaí agus tá daoine ag gabháil no a rá leat go leor uaireanta agus caithfidh tú. Sin a chur ar leataobh agus díriú ar an chéad aisteoireacht eile. Agus rud a dheirimse i gcónaí faoin aisteoireacht, is ceird atá ann agus beidh tú i gcónaí ag foghlaim, cosúil le achan ghné den saol, agus caithfidh tú máistreacht a dhéanamh ar an cheird.